young, and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you Hindsight is fleeting, oh, and your heart's bleeding, and all you can see is red, till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then, or what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead, 'cause I was too young, and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait, 'cause I was too young, and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you दान्दिसे समनि उनाव जोंनि सानजारां दा देंखो मोनाबिलि बे देंखो मोनाबिलिखौ बेखेवगोन बेखेवगिरि आलासि महरै जों लेंनानै लाबोखादोंमोन आसामनि मुंदांखा मेथाइ रोजाबगिरि जुबिन गार्ग कन्टेक्ट बासते आमार আজি सानजारां সাংস্কৃতিক সন্ধিয়া এই কাৰ্যসূচী চলাই যাবলৈ ৰীতি হৈছে আমি উদ্বোধক হিচাপে অসমৰ সবৰে চিনাকি শিল্পী একে জুবিন গাৰ্গক আমন্ত্ৰিত কৰিছোঁ হেল্ল' এই থাকাছো এই আমানো oi mulai mal 상호원 play apa ini
Hello guys, welcome back to a new video. Onjagra लोगोफोर नोंथांमोनखौ फिन बरायफिनबाय गोदान मोनसे भिडिअआवहाय आरो बे मोनाबिलि समनि गाहाम हामलायनाय जासिहरबाय। दा लोगोफोर आं दंफैयो रागाम फेस्टिभेलावहाय। रागाम फेस्टिभेला दिनैहाय थर्ड डे एबा दिनै लास्ट डे। टुडे इज द लास्ट डे of Ragam cultural fest. Today is the final day. दिनैहायनो फाइनल डे मोन आरो दिनै गुबुन गुबुन कालचारेल प्रग्रामफोर लानाय जाहैदों रागाम फेस्टिभेलावहाय। बैजों नोंसोर सिदा नुहुरदोंना, बे सिदा नुहुरनायावहाय रागाम फेस्टिभेलनि मेन स्टेज, ओमफ्राय ओरैहाय नोंथांमोना नायनो हागोन सेलिब्रिटिफोरनि फट' लानायनि मोनसे स्टेज दङ आरो लोगोसे बैजोंहाय नोंथांमोना नायनो हागोन सिटी अफ पिस नि आं देखायदोंमोन, मोजाङैनो साजायनानै दोनदों सिटी अफ पिसखौ लोगोफोर। स' अडिट'रियामावबो गोबां प्रग्राम्स जादों दिनैनि दिनावहाय, बायदि बायदि प्रग्राम्स जायो अडिट'रियामावबो। बेबादिनो थियेटार ड्रामा बायदिसिना प्रग्राम्स जायो। बेबादिनो दिनै फाइनाल डे एबा थार्ड डेआवहाय दिनै कालचारेल फेस्टिभेलल' जागोन एबा कालचारेल सिंगारफोर लकेल एबा नेशनेल लेभेलनि सिंगार्सफोर फैगोन लोगोफोर। Today there will be a cultural program where there will be local singers and also national level singers like Zubeen Garg. Zubeen Garga दिनैहाय बे कालचारेल श'आवहाय कालचारेल नाइटखौ बेखेवफैगोन। Zubeen Garg will come and will open the cultural night show at the main stage. Main stage is there. So guys, enjoy the video. लोगोफोर भिडिअखौ नायलांबाय थादो आरो एन्जय खालामदो, भिडिअखौ स्किप दा खालामसै लोगोफोर। दा बावैसो उनावनो जुबिन गार्ग फैगोन आरो बायदिसिना जोंनिनो लकेल सिंगार्सफोर बायदि बायदि सिंगार्सफ्रा पारफर्म खालामनानै थांगोन लोगोफोर। आसा खालामो नोंथांमोना मोजाङैनो दं, नोंथांमोना भिडिअखौ नायलांदो आरो बे मोनाबिलिनि रागाम कालचारेल फेस्टनि फाइनाल डेखौ नोंथांमोना मोजाङैनो नायलांदो न'आव थानायनिनो। एसेनोसै लोगोफोर, थ' बिदिबा आवगायलांनोसै, बायदि बायदि इभेन्ट्सफोरखौ आं देखायनोसै। So keep on watching guys, stay tuned to the video. धन्यबाद हकीम दायो जोंनि
আৰু এটা আছে ধন্যবাদ থাকিল আমাৰ গণেশ নেৱাৰলৈ থেংক ইউ সময়ৰ অভাৱ আমি ক্ষমা মাগিলো এতিয়া বাদালা বসুমতাৰী মেথাই Sila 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 boy, beraka hore, uri uri puru boy, daure puhore. Sila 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 boy, beraka hore, uri uri puru boy, morona pahe. Sironi bijakure, moyo take kheli jao, kutakati boleo, ture khar pao. Sira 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 bo, tura khare, guri guri phul bo. Hello guys, last day of Ragam, the mega cultural fest. Dinayno last day logofor cultural night jagasino. Cultural night abu jobsigon. Beno third day mon. Dinayhay only singers forni program jagasino. Thamana naina lana hagon monani view ko. You can watch the night view on the third day of the Ragam mega cultural feast. City of Peace Kokrajar ko rumai rumai nuhurgasino honai logofor. Thamana naina lana hagon gojoaw okafor naida time jabai. Okaforko naina lana hagon makase stalls for banai jarimon food stall da beforbo bondo khalamnai jasigon logofor. So am benifraino be vlog ko फोजोबनो सानबाय आरो नोंथांमोनखौ गोजोन मोनाबिलिनि गाहाम हामलायनाय जासिहरनाय जाबाय. So good night guys. See you next time. Peace.